Dobra, już mi to leci. No i tego Xaverego nie ma, no jaka pała. Zanim go napiszę. Nie wiem, czy on jest dostępny. To. No to masz problem. O, ja to wstawiała zdjęcie ze swojego ślubu. Nie trzaskaj mi. Aha, miałam tak Xaverego napisać. Boże. Ej, ale on jest naprawdę dziwny. Piszę do niego. On mi odpisał... Co on to odpisał? No, że będzie. No to mówię, to wbijaj. A mówi, że nie będzie to. Jest dziwny. Ej, masakra, ile tu jest ustawień. Ej, no ja nie mam co robić. No, tak samemu to nie mam tutaj co bardzo robić. A jeszcze Skynet jest, czekaj, to jeszcze do niego napiszę. Zaraz mi telefon padnie. Co to jest? Jakie dziwne miejsce. No nie, no o 20 dopiero będzie ten Skynet, no. Nie wierzę. Świetnie.
się masz znowu? Ja już wypiłam. Czuję się pobudzona. No kurde, blaszka. A to jo, pogralibyśmy czasem w Infinity Warfare. Bo zakupiłem ostatnio, a nie mam z kim grać. A, teraz chyba się No wie- ciupnęły w a tego najpierw- BF-a. Co? Nankowi obiecałem, że najpierw BF-a z nim pogram. Sorry, ale już żeśmy się umówili. Kolejka. Tak. Halo? No halo, słyszymy cię. Nanek, to odpalasz? Yy, Czy jeszcze ze streamem coś tam walczysz? czekaj. No chyba już wszystko. Dobra, to co? Gromy na naszym oficjalnym serwerze? No możemy, a w ogóle ktoś tam jest? Gra na tym? Czekaj, muszę zobaczyć. To Muszę to obejrzeć. Przeglądanie serwerów. Ale nie mamy serweru wynajętego. Jest. Niestety. Gdzie? Serwer ekipy. Jak ja wchodzę w twoje plutony, hardkorowa parka, przegląd i wynajęte serwery i nie mamy. A ja czekaj, ja do niego wlezę. No weszłych. To czekaj, dołącz. Nie, mi pokazuje, że jesteś w menu, ale dołączam do ciebie. Czekaj, bo dopiero teraz włożę. Kupimy po naszemu live. Będziemy Mhm. gadać. No a też mam kilka pytań tam do ciebie. Miałeś mi posłać jako Związane test z tym nagrywaniem przez te... O kurde, sorry. To ja już ci to wysyłam wszyściutko. No spoko, nic się nie stało. Też linki, w sensie chodzi o ogólnie o sprzęt, w sensie cały No, zestaw, to by mi się przydało właśnie. Dobra. To ja ci linki do stron sklepowych wyślę, a Mhm. ty nie kupuj w sklepach, tylko spróbuj na Allegro. Albo na OLX, żeby jak najtaniej to wychłoczyć. No spoko. Akurat tą Avermedię, znaczy tą nagrywarkę, to można używaną, bo ona się nie psuje.
Takie rzeczy się nie psują. Mhm. Właśnie też mi zależy na tej karcie dźwiękowej, wiesz? Dobra, to ja też ci podeślę. Bo mówiłeś, że tam miałeś... Bo wiesz jak to jest w laptopie. Port combo No wiem. bomboj. Tak, korzystałem z takiego czegoś. O. Pierwszy mój odcinek był z tego, to go wywaliłem do kosza, poczekałem na nagrywarkę. Aha. Nie, wiesz co... Jakby ci powiedział, wolę sobie takie coś zostawić, bo potem przynajmniej na przyszłość byś widział swoje błędy. No. No, cześć, No, cześć. witam. To ja ci to wszystko na fejsie tam powysyłam. W porządku. To mi to tam fajnie na tym, na fejsie wyślij i... Ja ci wiesz, daję sceny, te linki do sklepów, ale to wszystko można taniej wyhaczyć, nie? Tak żebyś miał po prostu jak to się nazywa. I co, Jestem jak to jak wygląda? Dobra, a ktoś jeszcze? Kogoś jeszcze werbujemy, żeby zagrać? Nie wiem, jak sobie chcesz, możesz to dodawać. Ja zobaczę, kto tu u mnie jest aktywny. Aha. Kto? Aha, Wiktor, Wiktor. Ale wiesz co, ja mu się też nie dziwię. Jak robi streama, to pierwsze pytanie, jaki masz PSN, drugie pytanie, do której live i, i czemu w to grosz, a nie w co innego. No. A nie, to jest pytanie, rozumiesz, z 2013 roku. No, to też. Kto tu jeszcze ma? Kto tu jeszcze ma BFO? Spy, ale Spy z nami nie będzie grał chyba, nie? No mam Spy'a, wiesz który? Właśnie nie wiem. Albo napisz mu prywatną wiadomość. A ja mam dość drugiej wojny światowej.
No ja też lubię, no ale jest BF, mi starczy BF, nie będę kasy pakował w drugie to samo, nie? A ja ogólnie kupiłem w Legacy Edition z Infinity Warfare za 125 zł z przesyłką do domu. A że lubię takie futurystyczne strzelanki, to sobie pograłem. O, w jak Infinity, fajnie, mi się utracono podoba. połączenie ze serwerem. Klasyk. A Klasyk. nie wiem, a zobaczę czy masz... Znaczy ja mam A ja podpięte miałem jedno, że kiedyś teraz tak, nie cykam. ja miałem jak miałem tak chyba uszkodzony kabel Ethernet, nie? Mi często zrywało połączenie i się wkurzałem, bo zbieram sobie połowę tym i kupiłem drogi. No. No, No ja też miałem uszkodzony kabel. No ja wymieniłem kabel ten. no ale po Nie, Wi-Fi jest to strata. jest- Ale dla mnie Wi-Fi to jest porażka. Szczerze. Bo u mnie router to jest takie wąskie gardło trochę, nie? I dlatego nigdy nie podpinam konsol czy PC po kablu, znaczy po Wi-Fi. No. Ale to obcina strasznie ten. Ale jak od Bo routera Wi-Fi idzie i dopiero Ethernet? No. Ale jak ten wzmacniacz masz połączony? Też kablem? Tak. Nie? Bezprzewodowe? Aha. A ja widziałem takie kable są. A! Czekajcie, bo kurza cygareta. Słyszacie, jakaś lecisz? Ach, nie idzie tak grać z Przyzwyczaić cygaretą. teraz do BF-a trochę, bo... No bo nas tyle i- nie ma. bo nie ma wymaganej ilości osób. No. Nie wiem, może się przy tym. Nie grałem. Może idziemy kaj na inny serwer, kaj będzie więcej ludzi. Możemy iść. No. To To co, wychodzimy z tego, będziemy ja? do powietrza. No ja stąd szczerze mówiąc sobie wyjdę. No Aha, No. a to nie wiem, czy będzie To coś może robić. zrobić coś. Wiem, że... Wiem, widziałem. I Outlasta dzisiaj było też. Nie, bo ja grałem wtedy w remastera Koda i było widać, że on gra cały czas tego Outlasta i patrzy i teraz 2 odcinki wleciał. No ja mogę coś poszukać. No, jakich Tylko takich w jakiś porządku, tryb to wlezymy do tego. Dominację, podbój czy szturm, czy coś innego, linię frontu. No ja bym szczerze mówiąc zagrał sobie w dominację. Albo podbój. Albo też deathmatch. To szukam podboju. Klasyk. Chyba już. No. Dobra, mi coś znalazło, więc jak coś to dołączajcie. A ja mam ten radiowy i jak wiesz, jest kijowa pogoda, tak jak dzisiaj, to mam słabego tego dnia. No ja mam światłowód, także jak może... Tylko, że Nanek ma kurna 300 mega ponad pobierania, ja pierdolę.
A taki I psikus. 50 wysyłania. Co? Wysyłanie miałech, ostatnio jakże mierzył miałech 60 mi dobijało, teraz patrzę, że mam 38, także nie wiem, może coś się zrąbało. A światłowodem to czasem nie powinno być stałe praktycznie? Yy, Mi się wydaje, że stałe powinno być. nie, bo wszystko. to zależy z jakim serwerem się łączysz, wiesz? A, no tak, przecież No, zależy jak ja bym pobierać. no. No to dobrze, to tyle dobrze. Ale moim zdaniem to jest trochę pochrzanione, jak niektórzy robią awantury, jak im 5 mega brakuje, no. Nie no, słuchaj, za 5 mega płacisz. Ale kurde, 5 mega w tą czy 5 mega w tą, to przy 50 czy 100 to ci robi różnicę? No nie zauważysz, ale wiesz co, no Ja jakbyś kiedyś miał na przykład 10 mega, płacisz za internet, co masz 10 mega i masz 5 mega, no to masz połowa transferu straty. No to wtedy widać różnicę, ale No. tak jak ja mam praktycznie stałe 30, bo ja mam w umowie 50 i 50, 50 na 50, 50 pobierania wysyłania też 50, to zazwyczaj mam wysyłania 25, bo u mnie jest taka dziadowa pogoda, a pobierania mniej więcej 30-40. I co, Też masz ten mam jakiś radio- serwer? No ja już znalazłem przez... A to czemu nie? Czemu? Aha, kurde. A to czekaj, przez imprezę dołączę. Kurde. Mogliby poprawić trochę tą optymalizację w BF-ie. No to leży trochę. A, dobra, spoko, sorry. Nie no, spoko, już będę oznaczał, zapomniałem się. Zagapiłem się. No to wszystko. Przejęliśmy cel Brawo. Kto pierwszy dominuje? O, No. o. Kurna lagi, no. Kurde. A nie, a u mnie jest w miarę spoko, to 75 go czy 60. W A mi miarę coś tu, okej. kurde, patrzę na tym strumieniu, że jakieś lagi są.
A zaraz zobaczę. No i tak ma dobrze 50 stałe. Ale co stałe? Zaraz 50 pingu. No... Kurno. Ja tu logów nie widzę. Znaczy ja na streamie, wiesz? No na streamie. Nie ma lagów, ja? Może być na streamie. Nie ma. O, to dobrze. Jo. To może u ciebie w podglądzie czy coś. No w podglądzie mi tam wyskoczyło, że coś jest nie tak. A to że praktycznie zawsze tak wyskakuje. Zawsze i wszędzie. No już słyszymy cię. Kuźwa, granat mi rzucił. Ach, Straciliśmy cel, brawo. umiesz tam mnie ktoś podnieść? O, ja niestety nie jestem medykiem sobie. Dobre, trudno. Kurczę mać, na plecy mi wlazł. A nie wiem, na tej mapie chyba Rzek jeszcze nie grał. No jak mógłbyś na czym nie grać? A czy no z czego rzadko jest wybierane? No właśnie. Nie lubił. Tak. Też tak uważam. Co ty tam szylosz? Do konia. Do jeźdźca. Powiem wam, że jeśli przyzwyczailiście się do BF-a, to trudno wam się będzie przesiąść na Modern Warfare'a. To na pewno. Na przykład tam jak biegniesz, to już nie przeładujesz broni. I to mnie często denerwowało. Czekajcie, co oznacza. Zdążę? Kuźwa. Szylo sam jak. Nie zdążyłem. Ach! Kurde bele. Czekaj, ja chyba idę medykiem tu, bo... To mi chyba najlepiej wychodziło. Halo, halo. Wbijaj, grumy. Wbijaj, bo grumę. Apteczka, weź się połataj. Pieronie jasny. Cel, brawo, utracony. Kuźwa. Kurno. To musisz zakupić BF-a. Wiesz z nami grać. No. Ale jako część. A trójka macie? A, to jest dopiero Black Ops. Straciliśmy cel, alfa. Cel, brawo, przejęty. O-o, o-o. Już zaznaczam. No przejechali mnie, no c... Ciupiemy po naszemu. Tak. A dokładnie ja. Połowa bitwy za nami, mamy przewagę. No.
Tam możesz subskrypcja dać, znajomym dać znać. No, jak będzie chwila czasu, to zagram z tobą w GTA. Straciliśmy cel Delta. Ciupiemy po naszemu. Kurde, jakie wymogi. O, głupio subskrypcja, ej. Masakra, jak ty też tak miałeś? Z czym? Z tymi subskrypcjami. Że? Bo... Że musiałeś się prosić. Nie, ja się nigdy nie prosiłem. Nie? Tylko przez pierwsze 5 odcinków. Dalej coś siana. Ja, ale tyś od razu na nagrywarce nagrywał, nie? Nie. Nie? Nie. A to udostępniałeś? Pierwszy... Gdzieś te filmiki, że ci się kanał... Nagrywałem na konsoli, zgrywałem potem to wszystko na pendrive'a i na kompa. Aha, Obrabiałem na komputerze i potem wrzucałem na YouTube. aha. Żeby to jeszcze jakoś wyglądało, nie? No... Bo jest to 720p, ale... A kiedyś było więcej, ci powiem. Nie, zawsze było 720p nagrywanie tutaj. Na Ja? konsoli. Aha. Tylko był mniejszy czas, teraz można nawet do godziny. Ale, a strumienia... ten, jakżeś streamował, nie było więcej? Nie, 720p i 60 klatek. Mhm. Ale ja streamy zacząłem robić jak miałem nagrywarkę dopiero. Czekaj. Ja, ty mi godej Kaj od lewej. Ja tu jeszcze... No. Powiem ci tak, to chyba było, jak się nie mylę, na 9. Czekaj, o. Rozrzech kogoś zabił? Dobra, zaraz przyjdę, dobra? W pobliżu znajduje się zestaw wartownika. Kto we mnie tak ładuje? Czekaj. Uratuję cię, czy cię nie uratuję? Ach, Pociąg pancerny wroga. dawno żech zaś nie grał i... Przybył pociąg pancerny wroga. Przejęliśmy cel Echo. Tu ładuj ich. To apteczka dla ciebie. Masz apteczkę. Dobra, Jan jest już, panowie. Apteczka dla ciebie. Manek, ja się jeszcze wrócę, jeśli mnie słyszysz do tej No. nagrywarki, nie? No. Warto wtedy regulatyć i naprawdę kupić używkę, bo ceny nie spadają, ta cena stoi w miejscu tej nagrywarki aktualnie. Od jakiegoś lutego, bo ja się od lutego nad nią rozglądałem. No. Jak patrzyłem przed chwilą ceny, to one mniej więcej stoją w tym samym miejscu, Aha. tych używek. Ale naprawdę, jak za używkę, Kontrolujemy tak wszystkie cele. wyglądała na tak kijowy stan, że no tak, przyjechałem do domu, a ona po prostu była ukrzyżona, nie? Mhm. Za chwilę tak wyglądała. Wszystko. Ja wychodziłem, pojechałem i nagrywałem. Potrzebny jest efekt do tego. No, ale to
Nie musi być mocny, nie? Nie, no jak masz tą piątkę i te 4 giga tam, to wystarczy spokojnie. To jest, Jezus to jest Maria. zalecane. Minimalnie się przypominuje Pentium. Jak Intel Atom. Jakaś wurdzeniówka. Minimalny taki, żeby nagrywało Full HD i 30 klatkach. A jakiego tam mikrofonu używasz? A to tam masz, wszystko linki ci wysłałem. Aha, no to spoko. I nagrywarkę i mikrofon i od razu. Aha. Karty dźwiękowej. Jak masz ten mikrofon, Apteczka, bo użyj jej! jak się nie mylę na Allegro ze Cel i alfa tą utracony. i tą kartę dźwiękową, to szumów nie ma w ogóle. Tylko słyszysz szum konsoli, nie? Ale to jest bardzo łatwe w postprodukcji do usunięcia, nie? Albo jeden kasetek to jest przesuwa. Ach, nie zgasił. Kurde. Patrz, jak masz ten, to nie ma żadnych potem szumów. Nie. Mhm. Aby w Audacity tam zaznaczam, jak nic nie mówię, zaznaczam ten kawałeczek i biorę redukcję szumu. Aha, I po całości mi już redukuje szum taki jak tam jest. aha. Może nagram poradnik, to ci wyślę link. O, to by się tam przydało. I to tam któregoś razu. Nie będę miał tyle czasu. Zapraszam te wakacje wolne. To pewnie na dniach zrobię ten poradnik. Mhm. No to Dedykacja fajnie. dla ciebie. To ci powiem, żeby mi się przydało. I od razu ci pokażę, jaki tam, jak będziesz chciał, program do obróbki tych filmów. To jest bardzo fajny, z Afriko. To wszystko mogę ci tam podpowiedzieć. Cel alfa przejęty. Jak ja pisałem do niektórych youtuberów, takich po 1000-1200 subskrypcji, nie? No. Czy do takich nawet małych, oni mi kompletnie w dupie, że się do nich pisze, że chcesz się coś dowiedzieć, żeby cały czas być lepszym. To chciałem się wszystkiego na własnych błędach uczyć. Trochę, moim zdaniem, chamskie blisko. Bo mają tych swoich widzów, to jeśli ich mają, to powinni mi pomóc trochę, jeśli chcą robić coś podobnego. Kuźwa. Przynajmniej według mnie. Jeszcze raz powiedz, bo cicho, że cię nie słyszał, a zdenerwował jak się, bo mnie zaszczelili. No, że powinni mi pomóc, bo na przykład jak pisałem, to mieli po prostu w dupie, że ja do nich piszę i chcę się dowiedzieć i uczyć się po prostu, jak Trzymaj lepiej to apteczkę! robić. Tylko No, to jest po prostu prawda. ulewali. To jest z tym olewaniem, to jest prawda. Bo ciężko im było poświęcić po 5-10 minut, żeby odpisać na... Ej, na panowie, wiadomo. mamy plecy. Plecy, odwróćcie się, zobaczcie gdzie leżę i mamy plecy. Okej. Ja sobie zmienię mikrofon, żeby mnie było lepiej słychać. Wygrywamy. Kuźwa, nie wiem do kogo mam strzelać już. Masz tu apteczkę! Jak jest teraz? Lepiej? No lepiej, a... Trzymaj apteczka! Kto leży? Aby cię uratował. A, A, okej. Dobra, następnym razem. Bo ja zapomniałem, że ty medyk jest. W porównaniu do koda, to ten odrzut tutaj to jest tak duży, Celem czarnym. że to jest masakra. W kodzie praktycznie go nie ma.
Dawajcie chyba na pustynię, bo na mięsie znowu nie będziemy grać. Znaczy w sensie ja już mam dość tego mięsa, nie? Co bym Mhm. nie grał, to zawsze amiens. No ale ja nie mam tego dodatku, bo ja nie mam premium, niestety. A, Mhm. to fajnie. To czyli tak praktycznie oszukali ludzi. Z czym? Aha. No i dalej jej nie ma. Chyba mają tylko premium teraz. Bo ona ogólnie nie jest na premium, tylko jest w tym dodatku. Nie przejdą, tak? Właśnie się zastanawiam. No wiem. Tylko muszę zobaczyć, może kupię ten dodatek, ale to już pewnie we wrześniu. Bo chcę sobie kupić tego nowego Uncharteda. Dodatek na ponad 10 godzin. No to tak jakby samodzielna gra, nie? Bo czwórka ile trwała? 12? Coś takiego. No, No. no. No mnie też się ogólnie podoba, całą serię mam, bo mam tą wersję zremasterowaną. Wsiada ktoś do mnie? A, Czekaj, tu ja już się jeszcze jadę, muszę... Ja już się jestem z jakimś gościem, to sorry, bo wlazł mnie tu. W ogóle nieproszony. A jest tu jeszcze No nie coś wiem. ciekawego? Z czym O, nie ma nic. związanego? Nie, nie, czy ktoś by mnie podwiózł, ale widzę, że nic nie ma tam. O cholera, Przejęliśmy cel Foxtrot. dobra. A nie wiem, wygraliście Horizon Zero Dawn? Nie, nie, Albo ma, coś. nie miałem okazji, jedynie co to... No, ja Przejęliśmy też. cel Delta. Ja z tam w dniu premiery jadę do Saturna, nie? Okazało się, że jedną, jedyną sztukę limitowanej edycji dostałem, nie? Byłem tak napalony na tą grę, że powiedziałem, że muszę mieć. Aha. Jedną, jedyną sztukę na sklep w Warszawie. Dostałem. I to też jakoś na fartownie, bo musiałem iść do gościa i się zapytać, czy mają, albo czy będą mieli. O, dobrze, ktoś zaznaczył. Przejęliśmy cel Golf. No Hubert jest teraz dowódcą. Zabrał Aha. mi go. Oj. Chyba zacznę do niego strzelać. Ja się miałem jeszcze parę rzeczy zapytać a propos tego nagrywania. No. Aha, bądź śmiało. jeszcze co mi się robiło. Bo wiesz, ja tą aplikacją streamową przesyłał obraz z konsoli na laptopa i z laptopa to No, nagrywałem. Remote Play. Tak jest, tak się to fachowo nazywa. I jak w międzyczasie miałem opcję włączoną nagrywania, to mi się klatkowało. Także nie wiem, czy to No ustawienia bo przeciążało ci laptopa. Przejęliśmy Aha. cel Charlie. Nie wyrabiał. nie wyrabia już. No. Aha. Ja jak podłączyłem nagrywarkę i chciałem streamować i nagrać jednocześnie, nie? No. Od swojego kompa, takiego stacjonarkę, ona ma już kurna z 7-8 lat. I jest i Masakra, trójka, czekaj, i 6 Kajo giga nie są. ramu. I don't know. No. Czekaj, bo I cię I może... też nie wyrabiał. Może- Wielczyku. A. Ja jestem w budynku. A, padły, dobra, olać. I też klatkowało i nie wyrabiał po prostu komputer. A jak podłączyłem pod laptopa z i7, to było wszystko cacy. To takie buty.
Kto tu wymie... Bo wiesz, do streama jest ogólnie potrzebny procesor. Do streama mniej, do nagrywania jest bardzo dużo potrzebne procesora. Cel Charlie. I jak na tej i trójce chciałem Full HD i tak mniej więcej, żeby był taki średni bitrate, Mhm. tak 50 megabitów i to nagrać, to klatkowało i musiałem zmniejszać do 30, jak nie miałem laptopa przy sobie. A na przykład pod tym laptopem z i7 wszystko działało na 60 megabitów. I wychodzą praktycznie takie... Tak wychodzi obraz nagrany, jakbyś grał. Mhm. No to super, to... Tylko, że jak wiesz, nagrywasz Full HD, to jest taka nagrywarka ze średniej półki i masz Full HD i tylko 30 klatek niestety. Przejęliśmy cel Alfa. Ale w No wiadomo. 720p masz 60. Więc coś tam sobie pewnie zawsze wybierzesz. O. Nie wiem, ja mam całą serię z Uncharted z Full HD i 30 FPS-ów, a nagrane, a grałem Full HD i 60 FPS-ów, nie? yardım çantası. I jest bardzo płynnie obraz. Płynniej niż jakby było samo 30. No, ostatnio tam oglądał pewnych youtuberów. T-Volta, nie wiem czy kojarzysz. No. No. No, oglądam gościa. No, to stary jakiś tam odcinek był, co... miał monitor, kupił 140 Hz. No, 144. O. Ale to też drogie są te No monitory. na pewno, wiesz. Bo to nowa technologia, to wiesz, teoretycznie już są 240 Hz, nie? Ale to wiesz, to nic nie staniało. Ale wiesz co, mnie to interesuje, czy to na konsoli nic ci to nie da. No, jeszcze tak właściwie to nie. Na konsoli nie, ale dla PC-ciarzy to jest, wiesz, wisienka na torcie. Mają kompa za 5 koła, czy za 10. A konsolowcy chcą po prostu pograć, a nie pochwalić się sprzętem. No jest takie odczucie. Bo jakiego bym PC-towca nie spotkał, Hubert, albo czekaj, nie masz. znał, Apteczka masz za sobą. zawsze się chwalą, czego oni nie mają w tych komputerach. No, to też jest, wiesz, że tam... Dla Kurde, mnie to jest plec. ważne to, żeby On na dachu gra jest. była fajna, a nie na czym gram. Ale już teraz single... Teraz już chyba... Nie pamiętam kiedy, że chyba single grał, żeby był fajny. Kurczę. Hubert, obok. Obok mnie jak grzech pot. Straciliśmy cel. Nie zauważyły go. Aha, no tam w krzokach siedział. Masakra z plecy on jest. Czekaj. Dobra, biegnę. O, tu właśnie... Czekaj, tu jest. Kajty jest. A, tu, dobra, ja idę. Nie, na dachu! Dobra, jestem tu pod dach. Następny jest na dachu. Aj, drugi mnie zdjął, kurde. Na dwóch dachach. No. Oglądaliście wiesz co ci- ogólnie te E3? Co? Oglądaliście? No, E3. Jedynie u Lemigo. No ja też i taką polewkę miałem z Xboxa, co oni tam wymyślili. Cel Charlie przejęty. Szczerze, dla mnie była najlepsza, bo pokazali to, co chciałem zobaczyć, czyli gry. A nie gadali głupoty, szczerze mówiąc, ile oni czasu nie poświęcili na tą grę i ile serca. Straciliśmy cel Alfa. Panowie, na dachu jest jeden. Tak, wylecicie, tam jest na dachu jeden. Plecy, panowie, plecy! Ja biegnę na plecy. Tobie.
Ale nie, leciał do ciebie. Nie zrobi. Leży. Tutaj jeden Kurde. Gdzie on jest? Aha, stamtąd strzelał. Dźwignie mnie ktoś. Czy bym Mnie ja tam mógł... się konferencja Sony podobała. Pokazali gry. To co najważniejsze moim zdaniem. Przynajmniej nie pokazali Minecrafta w 4K. Oj, Jak to miało- szkoda. było Ja u tak na to Xboxa. czekał. Że jak ja na to czekał... To jest najważniejsza gra. Rozumiesz? Ale kto gra w Minecrafta na konsolach? Nieliczni. Tracimy kontrolę. Ale to jest... Bo zazwyczaj Minecraft chodzi... To jest... Mówię nieliczni. To jest najważniejsza Oni są- gra, rozumiesz, od nich. Minecraft. Szczerze mówiąc, Minecraft chodzi na każdym PC-cie, nawet najgorszym, więc... On chodzi na komputerze z liści i kamieni, kurde, i patyków. O, snajper się znalazł. Ta. O, ale Cel ja Echo bym przejęty. chciał pograć na takim komputerze. Na takim starym, takie stare gierki, bo na przykład jak wziąłem laptopa z 10, no to nie odpali tych starszych. Tych takich starych. No wiesz, już Ach, kto mnie praktycznie ściągnął? na przykład Co tych, za tych, nie zauważyłem go. kart z serii Jak mnie 900 ściągnął. nie też nie robię. A na przykład bym sobie kupił 980 w Ti-u zamiast tej 1060 czy RX 580. Ty, a panowie, was jeszcze zaskocza i no nie wiem jak to działo. Podobno do laptopów można kupić zewnętrzną kartę graficzną. Tak, jeśli masz wejście Thunderbolt. Pod Jakie? Thunderbolta musisz mieć. Coś podobnego do USB-C, tylko większe. Taki Thunderbolt. Aha. I dokupujesz taką skrzynkę za ponad 2000 czy ponad 1500 i do tego kartę graficzną za mniej więcej 3 koła. Aha. Tylko, że wiesz, laptopy w dzisiejszych czasach mają Thunderbolta, to jest 1/10. Mhm. No. Tak, bo takie to kosztują po 5 koła. I one już tam mają tę 1060 w sobie. Wiesz co ci powiem, najlepsza rzecz. Gościu, który mi nie zakładał internet, no i no, konfigurował, bo to miał starego laptopa, czekaj, IBM się to nazywa? Dobrze mówię? Nie kojarzę. No, taką starą firma, stara firma. IBM, Mam gdzie... mniejsza z tym. Cel No, Echo no. O, coś mi się z tym kojarzy, bo tamto co wcześniej powiedziałeś to tak nie bardzo. No i co? No to miał takiego neta, że... Znaczy, po pierwsze mu bateria długo trzymała. No. Na 6-letni... Zabił mnie. Ile on ma? 6? Nie, więcej ma lat. 7 lat. Stary laptop. Taki malutki, fajniutki. I bateria mu upadła jak cyko na internecie. To mu upadło, że mu 7 godzin trzymie. 6, 7, 5, coś takiego, zależy jak bardzo cyko. Nie, no to ja mam tego z i7 i jakąś kartą 460. No. To mi wytrzymuje bateria 4-5 godzin grania. Bo mógł sobie po prostu kupiłem sporo większą, mniej więcej 2-3 razy większą. Dałem te 150 zł za baterię, ale mam ją, tak wiesz. Jadę na wyjazd, to ją biorę. A tak do codziennego użytku to używam te stare. Ale ten... Żeby wiesz, sobie pograć w tym samochodzie czy coś. Mi bateria trzymie w tym moim Asusie 1,5 godziny. Rok stary laptop. 1,5 to trochę słabo. No jeszcze ta bateria jest zbudowana. O, I nie wiem co z tym... Ma masakrycznie.
To powerbanka sobie kup takiego do laptopa. Dasz z 8 dyszek i będziesz miał. I ile mi to I będziesz miał wytrzymie? taki mniej... No będziesz miał taki z 4000 mAh. To tak jak ja mam. To Mhm. starcza na 3-4 godziny u mnie korzystania na i7 i 460 W. To u ciebie na tej piątce to powinno jeszcze sporo dłużej Przejęliśmy cel Echo. wytrzymać. Mhm. Tylko, że wiesz, one są droższe niż baterie. No gin. Serio, on myśli, że jak się położy, to mi zniknie z pola widzenia, skoro jestem nad nim. O, ale dostał headshota, ja Traciliśmy pierdzielę. cel Charlie. Pograłbym z Lemim, bo lubię jak on się wścieka, gdy go zabijam. Hm. Wiem. A jak się cieszę jak małe dziecko, jak mnie zabije, to też jest świetne. Ja się wkurzam jak mnie zabija, a on się cieszy. Zbliża się pociąg. A nie, ogólnie lubię go. Jeden z fajniejszych youtuberów, ma fajny kontakt z widzami. Pogra z nimi w ogóle. No, No. No szkoda tego. Ale z jakiego powodu, bo ja nie pamiętam. on robił coś takiego, jak otagowujesz coś, No. Aha! Sana bir sıhhi yardım çantası. to on używał innych tagów, wiesz? Sıhhi yardım çantası. Albo innych, albo hipertagów, nie wiem jak się to dokładnie nazywa, ale po prostu, że niby przesadzał, nie? A. Bomba fırlatıyorum. Ale to Dikkat eyleyin. oni powinni wysłać mu jakieś ostrzeżenie, cokolwiek. Wysłali i Kurde, no miał- po 3 ostrzeżeniach. Ale to I był co? jeden filmik, I- drugi filmik, trzeci filmik i bach. Cel Charlie. Wiesz o co chodzi? No, rozumiem, że za koleją. Za koleją było to tak szybko, że... Aha! Sana bir sıhhi Nawet się yardım chyba nie çantası. zdążyło ogarnąć. Co za... No bo szkoda tych 400 koła. Ale Bo teraz serio to ma miał 5? 400 000 widzów? 40, Aha, 40. Aha. 400, to jakby on miał 400, to oni by mu nie usunęli, bo... No, No. Nanek. Czemu? Tracimy cel Bravo. Kto tu we mnie ładuje? A myślę, że on nie lubi Minecrafta. Wiesz co, mi się też tak... kur- No. Wtedy to jeszcze był hitbox. No. Ale A to i tak Kurde. był chłam, moim zdaniem. ale teraz No. ten Smash Cast jest fajny. Smashcast. No. Szczerze, Jest fajny. byłem na nim Y, z 10 minut i ale jeszcze zo- na nim nie streamowałem, więc nawet nie Ale nie zobacz wypowiem jakie się. są opcje. Şu sıhhi yardım çantasını kullan. No to tyle, co praktycznie pod koniec rozwoju już hitboxa, zanim go sprzedali. To praktycznie to samo. Tak? Bo Ale ja, tam, no, ale tam może bo jakiś... ja- No, co Ciem- tam chciałem powiedzieć? Kto tu we mnie? Bo cię tu nie słyszę w ogóle. Nie słyszysz mnie? Nie. O, teraz cię słyszę dopiero. Czekaj, może Coś- mikrofon? Muszę polepszyć. Nie, w sensie cię nie słyszę. O, lepiej. Straciliśmy cel Bravo. Kurde byle. Cel
Cel Charlie utracony. Ej, macie tego pana w znajomych? Jakiego? Pilarz. Nie, pilarza nie mam. Szkoda. Bo by my go dali może do imprezy. A to weź go dodaj. No, a jak... Idzie go tak dodać, żeby go zaprosić. Czekaj, ja go zrobię. Spróbuję go dodać, tak. Obejrzyj profil. Przejęliśmy cel Bravo. Ej. Wchodzisz w drużynę, klikasz obejrzyj profil i będziesz go miał. Ja już go dodaję. Tylko chcę zobaczyć po jakiemu on gada. Po polsku, dobra. To luzik. A on jest ze zrywu? A jest. A nie zauważyłem. Nie zauważyłem. Już. Dodałem go, więc jak nie przyjmie, to sobie dodacie go. Najwyżej go zaproszę do imprezy. Ja nie byłem pewien, po jakim on mówi, bo nie zauważyłem, że on jest w zrywie, nie? Mhm. Mojego... No tak, no bo jak, nie wiem, przyjdzie ci jakiś Szwed, a ty nie będziesz rozumiał nic kompletnie, to się nie opłaca w ogóle. Bo jeszcze nie będzie umiał po angielsku nic powiedzieć, to tym bardziej. No też nie wszyscy umieją się tak pewnie posługiwać językiem angielskim w Polsce. No, ja ci powiem, że nie umiem. Ja się jeszcze uczę, to jeszcze mam trójeczkę. Cel Lepiej mi Alfa niemiecki przejęty. idzie. Hmm. Ja. What? Cel Charlie przejęty. Godaj mi więcej. I powiedz, że mi się jeszcze za chwilę pad rozładuje. Mhm. Kurde mele. Straciliśmy cel Foxtrot. Na szczęście mam długi kabel. W ogóle wiesz co planuję? Zrobić se do porządku ten biurko i sobie fajnie konsola ustawić. A wy gracie na telewizorach czy monitorach? Właśnie na telewizorach. Bo ja siedzę przed takim 32. Siedzę od niego 1,5 metra. I No muszę to- sobie kupić monitor. Ja też Ale muszę to sobie. już będę zmieniał pokój, więc na razie mi się nie opłaca, bo i tak go nie będę miał gdzie postawić. Zmienię pokój, to wtedy sobie to zrobię. Kasa leży, to tam. Monitor nie zając nie ucieknie przecież, nie? No ale wiesz co, mi się wydaje, że chyba jest wygodniej, jak lepiej siedzisz. Nie, ja i tak siedzę metr może od telewizora, więc... No, ja mam 42-calowy i też siedzę bardzo blisko, a nie po innych. No ja też nie powinienem, bo to jest taka kijowa matryca, że ona psuje oczy strasznie. Ale jak siedzę tak już ponad rok, to nie zauważyłem żadnej różnicy. Nie, to się prędko nie zauważa. Dopiero po latach. No. Potem to się odbije. Oj. A jak tam nasze punkty? Wygrywamy. Ale byś coś Hubert oznaczył, jakbyś mógł. Aha! Sana Jak bir sıhhi wstanie. yardım çantası. No właśnie. Przejęli. To dawaj A albo B. Bo jestem najbliżej Çabuk olun. B. Aha! Gin, kurde. Teraz trochę lipa, bo nie mam z kim grać tego Modern Warfare'a, nie? Wiktor odpa... No wiem, ale zaprosiłem go, to chyba albo nie zauważył, albo nie chciał dołączyć. No ja No. też mam wyłączone, ja mam tylko powiadomienia o obecności znajomych. A resztę to mija być dźwiękowo.
Więc wiem, rozumiem, że mógł nie zauważyć. Sana sıhhi yardım çantası. Hubert, gdzie ty tam się pchasz? Pcha się pod czołg. A. To czekaj, ja spróbuję go ogranatować. Nie, chyba nie tak to się powinno mówić. Tak. A to nie umiesz go Czekaj, naprawić? gdzie on jest? Nie, bo on nie ma ten. Przejęliśmy cel. Masz? O, Ksawery. O, Ksawery nie mam go znajomych. Nawet nie wiem kto to jest, szczerze mówiąc. Taki sympatyczny chłopak. A to zobaczymy. Ksawery i no słabo cię słychać. Wygrywamy. Aha. I no w ogóle. Sana bir sıhhi yardım çantası. Nie ma go, wiesz? A gdzie jest? Może wyciszył mikrofon. A ty już wyszedł z imprezy? No, poszedł. Kurde blady. Ej, ale siara, nie? Miałem gościa na celowniku i go nie zdążyłem. Aj, to tylko widzą YouTube. Straciliśmy cel echo. Potem będą widzieli to twoi znajomi. A i jak zaczynasz na YouTubie, to fajnie jest podsyłać znajomym, bo powinni znajomi być najpierw twoją widownią. Przejęliśmy cel Foxtrot. To jest największa szansa, że oni to udostępnią. A Znaczy, jak wiesz co takie ci radowe- powiem? Musiałbych kilku znajomych usunąć. Aha. Bo mam... bo nie o to chodzi, bo mam po prostu takich znajomych, że często lubią hejtować i mnie to już denerwuje bardzo. O właśnie. I ja przez to przestałem udostępniać swoje filmy na Cel YouTubie. Bravo przejęty. Bo mam takich 4 baranów, że tak się wysłowię, którzy tak mnie cisnęli za to, nie wiem w ogóle co im to przeszkadzało, że ja sobie to nagrywam, bo w ogóle No nie. przeszkadza im to, bo chodzi o Bo to, że robisz ty... coś, czego oni nie robią. No... I że... tak. I kurna z jednym to się przecież pobiłem. I tak dostał w łeb, że kurwa nie mógł Cel wrócić do Foxtrot domu. utracony. No wiesz co, może... I go odprowadzał drugi. Może Bo już bych mnie tak... tak zdenerwował. Zaczął takich- się tak śmiać, że mnie nerwice dostałem, nie? Kurde! Siedzisz se po... Wyobraź sobie, że Ej, miałeś siedzisz dwóch- sobie na korytarzu. Ej, miałem w 3 szkole. gości. Czujesz to? Miałem 3 gości i mogłem ich skasować i ich nie skasowałem. Ja pierdolę. Boże. Co Nie, no ze to mnie za gratulacje. down? Ja tam na bliznec głosuję, może się uda. Chociaż nie sądzę. To jeszcze się wrócę. Wyobraź sobie, że siedzisz na korytarzu na ławce, gadasz z kolegą, a przychodzi ci ten gościu, przyprowadza 2 swoich kumpli i zaczynają się z ciebie nabijać i się drą na cały korytarz, nie? I Mhm. robią ci siarę. To nie wytrzymałem, dostał w łeb. I mówię ci, jaki ja mam spokój? No widzisz. Nawet słóweczka nie powie. Można, można. Tylko trzeba chcieć. Dlatego najpierw pousuwaj sobie ich ze znajomych, a potem zacznij sobie powoli udostępniać i jakoś dojdziesz do sukcesu. Najgorzej jest zacząć, potem już jakoś leci. A tak właściwie to ja dawno tu niczego nie wrzucałem, jeszcze mi kurna suby spadną. No. Ty No. może... Widzisz, ej, może odpal teraz i sobie razem sztrumnymy. Ja pochwala twój kanał, ty pochwalisz mój. Nie wiem, zaraz zobaczę. Łobej. Bo ja wolę szczerze mówiąc nagrywać, bo ja mam słaby ten internet tak trochę. Aha. Więc wiesz. Ta. No. Na GTA miał boom jak niesamowity. Ja to chcę głównie tak trochę wyprofilować ten kanał na
na daną dziedzinę gier, na przykład, nie wiem, zostać przy samych FPS-ach, a nie wrzucać wszystko po prostu. Wtedy wiesz, będzie większa oglądalność, bo zostaną ci, którzy chcą oglądać FPS-y, nie? Mhm. No na przykład, nie wiem, będą chcieli BF-a, no to zostaną z BF-a. Albo koda. Praktycznie to samo. Tylko trzeba mieć ekipę, bo tak samemu to trochę, wiesz, nudno. No jak siedzisz sam i tak komentujesz. Najlepiej to mieć ekipę do wszystkiego. Przejęliśmy Ja cel jest B Delta. i ktoś tu być. O. A, i do swojego Przejęliśmy cel strzelałem. Alfa. Musisz mnie na gwary śląskiej nauczyć. O, to chyba będzie ten... Ja ci czas. pomogę z YouTube'em, a ty mi z gwarą śląską. Dobra, ale to chyba będzie trzeba zrobić, jak się nazywał. No. Vloga, wiesz? A. Ty, że tak się wyrażę, przeleciał mnie samolot. No to fajnie. Dosłownie wleciał we mnie. To fajnie. Idę zobaczyć, ilu widzów masz. Nie, Straciliśmy cel Delta. nie, bo się będziesz śmiał. Ja? Ja. Dlaczego? Przejęliśmy cel Ja się nie Bravo. śmieję z takich ludzi, bo wiem, jak to u mnie wygląda. Nie no, 4, no to mało? No. Aż ci dam lajka. I udostępnię. O, dziękuję. A proszę cię bardzo, udostępnione. Ty, to zobacz. U ciebie 4 ogląda na 6 subskrypcji, a jak ja robiłem live'a na... jak miałem 30 subskrypcji, oglądała jedna osoba. Nie? Ale i sobie dałem siana z tymi live'ami. Ale widzisz, Mówię, jak jakby... u Lemigo jest. 5000 subskrypcji, a 30 ogląda. Ale wiesz, on to na 3 platformach robi, więc to na 3 różnych... O kurna, zaraz mnie zabije. Snajper. No ja też korzystam z tego restreama. Znaczy... A... Ta. Albo No. na odwrót. Przejęliśmy cel To Bravo. przecież To na też jest Smashcastie nie problem. miałby tylu subskrybentów, tylko miałby samych followów praktycznie. Bo Straciliśmy cel Echo. ogólnie tam strasznie różną z tą kasą za te subskrypcje. Ale fajnie zrobił z tym. A ten... A na tym... Jak to się nazywało, co on założył? Patronite. Patronite, właśnie. Patronite. Bardzo fajny pomysł, mi się podoba. A? No wiem, oglądałem ten cały odcinek. Jak się zacząłem śmiać. Jak to oglądałem, nie? No, tylko musisz na poważnie to robić, bo oni bardzo się szanują. I bardzo się cenią. I nie chcą stracić po prostu renomy. Nie, jeśli to tak mogę nazwać. To jak ktoś tu jest na B. Nie. A Kajty jest. Jest na A, B. tu. A jest tam Ty już ktoś. chyba nie żyjesz. Teraz Żeś nie żyje. Gdzie? Wcześniej żeś nie żył chyba. Nie, żyłek jeszcze. To chyba, że mam lagi. Ale... A nie, bo ja się nie mogłem na tobie zrespić, bo byłeś atakowany, no tak. No. No myślę, żeby odpalić streama w czwartek, bo będę miał wolną chatę. To wiecie jak to jest, nie? Na pewno spokój. fajnie. W czwartek albo w piątek oni jadą. Będę miał 3 dni wolnego. Będę taki luz Kontrolę blues. nad celem Bravo. Streamy będą cały dzień. 24 na dobę. Kurcze blady. Będzie więcej streamów niż u Lemiego. Przez te 3 dni. Mhm. Zobaczymy. A ty sobie tak myślisz, mów, ja i tak będę miał więcej. Nie, mi to na tym nie zależy. To jest tak bardziej Nie no wiesz, ja też sobie tak... Dla for fanu, nie? fun.
najgorzej Niech jest, cię jak granat się gnoju rodzina rozwali. dowie, że coś robisz na YouTubie, nie? Ja... Straciliśmy cel Alfa. Po co No to bo się robisz? dowiedziała się moja siostra cioteczna, nie? Powiedziała mamie. Kto się dowiedział? Moja siostra cioteczna. Powiedziała k- swojej mamie. kto to jest? Jej mama powiedziała jeszcze komuś tam. A, to nieważne. I tak nie będzie znał. Czek, ale nie o to chodzi. Siostra cioteczna to jest od twojej Taka mamy... kuzynka. A, kuzynka. Albo O. od mojego taty. Kuzynka, no. Aha, I no to tam dobra. Bo u nas dowiedziała jest się, kuzynka, powiedziała u nas jest po prostu kuzynka no, albo kuzyn. No wiem, nie? wiem. Siostra cioteczna albo kuzynka, tak u nas to jest, wiesz. Bardziej Ale się... tak raz tak. Mhm. I powiedziała swojej mamie, jej mama powiedziała jeszcze komuś. I tak się rozniosło po całej rodzinie, przyjeżdżamy, przychodzi święto, przecież zjeżdżamy się wszyscy w jedno miejsce. I kolejka, a co ty robisz? I w ogóle, nie? Zaczęły się pytania i jak. Spokojnie miałem, nie? I pierwsze pytanie mojego kuzyna, a ile zarabiasz? A mówię, że nic. On, to ci się to opłaca? I nie może zrozumieć, że ja to robię for fun. No wiesz co, no... Że oni wszyscy myślą, że ja na tym hajs trzepię, nie? No na razie, wiesz co, no... To byś musiał mieć $500 000, to może... Nie no, 100 000 wystarczy, żeby zarobić 2 koła miesięcznie. 100 000! Tak. Jeśli będziesz miał mniej więcej po 50 000 wyświetleń na odcinku. I będziesz robił odcinki 4 razy w tygodniu. I to tak mniej więcej będzie. Tylko musisz mieć sporo reklam. Te panowie będziecie mnie tu bronić? Ja cię nie będę bronił, bo nie żyję. Aha, to już jest rozwalone. Bo ja już się będę na tobie respił. Wytrzymaj 4 sekundy. 3, 2, 1. Dobra, ja bym się zrespił na tobie. Forza! Ecco dei proiettili! No ja cię już będę bronił. Proiettili! Ecco qui! Skąd oni się tu? Powiem ci, Nanek, wymieńmy się poradnikami. Ja ci dam poradnik o YouTubie, a ty mi poradnik o Gwarze Śląskiej. O, ale... Właśnie, Lemi, bo dołek na tego Patronite'a... no... Jest tak jak sponsorem, o, powiedzmy tak, nie? No. No i... I za seta tam jest vloga nagraj, nie? No i coś tam miał być vlog po śląsku, nie? Jak kurde, ja się muszę... Możesz trochę głośniej, bo cię nie słyszę. Miał być vlog po śląsku, co nie? No. No i godem Lemimu, to niech mi doznać, to... to coś się muszę poćwiczyć, bo to nie ma tak... Hop siup. No. No. Rozumiem. A zobaczymy, co to będzie. Może mi się uda live'a zrobić w urodziny 21 lipca. Ja robiłem urodzinowego i na nim było sporo wyświetleń. Tak? Patrzą, o, urodzinowy strumyk, to może będzie coś rozdawał. I od razu komentarze, rozdajesz coś? Ecco! Tak, to wychodzili, no. Kurde, Tak, plecy. po co? Przecież nic z tego nie będą mieli, to po co zostawać? Po co dać radość streamerowi, nie? Czy youtuberowi? Trzeba było powiedzieć, że coś będą mieli, no. Straciliśmy cel Bravo. Coś będziesz miał. Słuchaj, panoczku, coś tam będziesz miał z tego. O, tłumy są w tym fajnym miejscu. Czekaj, ja idę na moje skałki. Ostatnio, że się tu nachapił fajnie. Uwaga, wam tam od strony... Ja od będę tyłu. kończył, panowie.
Już? Ja muszę Przejęliśmy spadać, cel no. Charlie. O Dzisiaj kurde. wcześniej. Trochę lipa wiem. Nadrobimy to. Dobrze, no. Kiedy indziej. Tam dzięki za linki. Spoko. No ja dzięki za grę. To na razie. No, na razie trzymaj się, dzięki za dzisiaj. Wzajemnie. Straciliśmy cel Charlie. Kto jeszcze został? A się nie odzywasz? Uuu. To niedobrze. To nie dobrze ci powiem. Ja sobie też chyba zrobię przerwę po tej mapie. Zbliża się nasz dreadnought. Kurde, skądś było to? A tam leżał, kurde. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Przybył nasz dreadnought. Przejęliśmy cel Echo. Przejęliśmy cel Bravo. Gdzie tu się ktoś... Aha. Teraz to za późno. Kurde, ja nie wiem, my są tak rozbici jakoś. Cel Delta utracony. Cel Foxtrot przejęty. Straciliśmy cel Foxtrot. Ja cię kręcę. Kuźwa. Spaliło mnie. Plecy masz. Plec... Kuźwa, skąd on ładował?
Żyjesz jeszcze? To plecy może. Kur... No. Padasz, ciśniesz na B. Ecco dei proiettili! Ja cię kręcę, jakie staty. Ja cię kręcę, ile granatów. Daremne, no. Kurde. Jednego zdjął, jak jeden mnie zdjął. Cel Echo przejęty. Uważaj, plecy, mąż, plecy! Kurde! Strzelałek do niego. Cel Echo utracony. Masakra. Cel Foxtrot utracony. Cel Bravo przejęty. Straciliśmy cel Golf. Cel Charlie przejęty. Ej, plecy, plecy, plecy! Zabił mnie, plecy! Kuźwa.
Kurde bele. Masakra. Hubert, co się to dzieje? Powiedz mi. Cel Charlie utracony. To było głupie. Akurat było bardzo głupie, co Żak zrobił teraz, no ale... Cel Alfa utracony. Przejęliśmy cel Charlie. O, ale mi dodał filmik. Kariera frajera. 9. część. Kto zaś do mnie strzelał? Kuźwa. Straciliśmy cel Bravo. Straciliśmy cel Foxtrot. Już te gnoje tu od tyłu chcieli wleźć. Cel Delta przejęty. A ten w tym samolocie to niego szlak trafi, ej. Przejęliśmy cel Echo. Przejęliśmy cel Foxtrot. Kurde blade. Przegrywamy. A było już tak fajnie. Co? A to nie, to mi się udało fajnie ten, ale... O, ktoś tu zaś idzie na E. No niech go szlek trafi. Tu jest. Kurde, zabił mnie. Tu jest od spodu. Nie wiem, czy ciebie się uda. O.
Kurna, tu czołgi. Co tu się dzieje? Co ja cię kręcę? Co, będziesz jeszcze grał? O, spoko. A powiedz mi jeszcze jedna rzecz. Gdzie się ustawiało te... Tych, kogo zabijesz i w ogóle... No jest taka opcja, u Lemigo to widzisz z boku, że widzisz kto kogo zabił. Wiesz, o co mi chodzi? Aha. No, muszę sobie te ustawienia sprawdzić. I zobaczyłem, co z tego będzie. Także tego, no dobra, ja na razie spadam. Mhm, spoko. Dzięki za grę. No nic. No nic, będzie trzeba kończyć streama. Za jakieś, nie wiem, pół godzinki, czy coś takiego. Aha, masakra jesteś. No ja właśnie chyba sobie zrobię na pół godzinki przerwa i potem coś puszczę. Ja wiem, może jakoś Przejęliśmy cel Alfa. inny tytuł sobie zagram. A tu jest ta opcja, która mnie interesowała. Co też jest ciekawego?
Dobra, no masakra, to będę czekał na ciebie. To fajnie. Już jednego widza za 30 minut mam. Może razem popykamy w jakoś inną gra. Czekaj, jeszcze tutaj no sprawdza. I znowu wczytywanie. Quick pull jest. A nie gra. Poczekam aż się trochę wczyta i... Przejęliśmy cel Golf. Przejęliśmy cel Delta. No i faktycznie z tym internetem to raczej bardzo zasłania widok. Mhm. Straciliśmy cel Echo.
Hier, frische Munition! Straciliśmy cel Golf. Straciliśmy cel Alfa. Przejęliśmy cel Bravo. Straciliśmy cel Delta. Cel Delta przejęty. Straciliśmy cel Charlie. Straciliśmy cel Bravo. Ach. Dobra, opcje. Tu to było? Zaawansowane. Dobra. Dobra, nic. Dziękuję za streama dzisiaj. Znaczy dzisiaj. Jeszcze będzie jeden, ale może jakoś inna gierka sobie pyknę. No, tak gdzieś około 21 coś. Także na razie dziękuję. No i cześć.